la yaqdiyanna hakimun bainasnaini wa huwa ghadban. Jangan sekali-kali seorang hakim memutuskan perkara di antara dua orang, mengadili dalam keadaan emosi, mboten oleh. Diupayakan sekuat tenaga hakim pemutus perkara itu harus benar-benar di tengah, mboten oleh napa nafsune condong pundi, marah-marah dalam hal apapun, hakim formal, legal, resmi maupun hakim gak formal. Hakim gak formal misalipun sampean napa disuwuni pertimbangan konco, Ustaz dalam nyuwun pertimbangan apa? Dalam ini kepengin ngepek mantu lare niku lho. Niku nurut jenengan sae napa mboten? Wis dipake areke wahyu bisa. Anakku dhewe ya kepengin. Gimana? Nggih kepengin wong arek ayu. Terus mudi ketika saya membuat keputusan harus setulus-tulusnya, harus seadil-adilnya, apa adanya. Kula istikharah Mas nggih. Ternyata ping telu saya Mas, monggo diterusaken. Saya. Meskipun saya harus gigit jari. Sampai ngenteni para rawuh, mulai besok iku dihisab. Mboten wangsal tiyang cuma terusne KPI. Tiba esuk mben dilamar dhewe. Lah niki modus ngenten iki. Mboten wangsal. Berarti dadi kiai harus ngomong apa adanya. Niku ngoten niku karena kadang kiai dhewe nggih duwe kepinginan para rawuh sebagai manusia ngoten niku. Mangkane kadang-kadang mantune kiai ra patek ganteng, ra patek ayu, boleh kebagian keri dhewe. Tapi nggih pasrah mawon teng pangeran. Masih kula ngomong apa anane dilamar ya durung mesti gelem. Lek pancen jatahe takdire dadi mantuku suwe-suwe ya ganti sing wedok. Kiai dos mundi niki kula kan ngoten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Menilai dados dosen kados kula. Enten mahasiswa yang kadang nyuwun sewu dalam satu sisi rodok ngritik dosene. Enten mahasiswa sing manut. Dilalah sing manut iki ra patek pinter. Sing sok ngruiti iki pinter. Nah kita dituntut objektif, memberi penilaian secara valid. Ya wis. Lulus ya lulus, ora ya ora. Ngenten iki dituntut napa? Adil, jangan nuruti emosi. Jangan nuruti nafsu. Nah, teng pengadilan nggih ngoten, makane nyogok niku haram tenan. Karena khawatir lek disogok, hakim niku terus mboten lurus, nuruti sing napa? Nuruti sing nyogok niku malih jual beli. Jual beli niku mboten jual beli niku sakjane ya sogok-sogokan. Dan itu zalim. Orang yang seharusnya benar harus dimenangkan, harus kau zalimi, kau rampas haknya hanya gara-gara hakimnya sudah menerima ngeten iki. Zalim tenan dosa, besok hisabe abot ngoten. Ojo sampai hakim memutuskan dalam keadaan emosi. Menawi datang kitab Fathul Mu'in, I'anah, yang lain-lain, kitab Imam Mawardi, yang tidak boleh diterima hakim niki mboten namung sogokan resmi sama tak sogok mboten.
hakim duwe mantu, duwe acara mantu, tiang-tiang padha buwuh. Niki mboten oleh diterima. Kalau buwuhnya enggak wajar. Orang selevel kula panjenengan duwe hajat ana wong buwuh 50.000, 70.000, gedene kanca akrab 100.000 wajar. Lek ngoten niku angsal diterima berarti alami. Tapi mbiyen durung dadi hakim wong buwuh 50.000, 100.000. Bareng dadi hakim, dadi wali kota, dadi rektor, wong buwuh gak 50.000, 100.000, 5 juta, 50 juta, kunci mobil, ngono bareng. Niku mboten buwuh. Niku mungkin mesti dong-donge nek hubungannya karo tender. Karo proyek. Akhiripun dia harus nyuwun sewu dalam tender memenangkan PT yang sebetulnya sedikit kurang memenuhi syarat, tapi wis nyogo. Rakyat yang dirugikan kualitas aspal kirang sae, kualitas konstruksi nggih kirang sae gara-gara ngoten niku. Haram ngoten niku. Jadi mau buuan yang tidak tidak semestinya enggak wajar. Diparingi berkat angsal mawon nekani undangan, misalnya kula ngenten iki dadi ustad biasa ngaji teng pundi diparingi 1 juta. Barang kula dadi wali kota, dadi gubernur, kadang ngaji teng pundi tetep diparingi 1 juta, 700.000. Angsal mawon karena dari dulu-dulu ya begitu, masyarakat memberi begitu sama sekali enggak ada hubungannya dengan jabatan wong nyatane pancet. Tapi bareng kula diundang fulan, terus amplope mboten 1 juta, amplope 200 juta. Lah niki ya perkara niki. Mesti ada udang di balik batu, mboten oleh diterima. Niku jenenge apa niki jenenge? Apa? Gratifikasi ya. Mboten oleh ngoten niku, akal-akalan mboten. Pun negara dadi rusak, ekonomi dadi rusak nggih perkara si hakim, si membuat kebijakan, si pembuat keputusan sudah tidak adil, tidak fair, tidak objektif, enggak sportif gara-gara sampun ngenten iki. Terus kepada kelompok masyarakat yang dulu memilih kita, tidak memilih kita, atau kelompok masyarakat yang mungkin beda agama, atau kelompok masyarakat yang mungkin beda aliran, Quran memesan kepada kita harus tetap bersikap adil. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Jangan gara-gara ada kebencian, permusuhan dengan suatu kaum. Kebetulan wali kotanya Islam, ono kelompok Kristen. Kebetulan wali kotanya NU, ono kelompok Muhammadiyah dan segala macamnya. Enggak boleh rasa sentimen kebencian lalu menyeret kamu pada perlakuan tidak adil kepada mereka. Ikdilu, adil. Kampung liya dalane di aspal, masuk kampung bilen biyen gak ono sing milih sampean dalane ya di aspal. Dadi presiden pengen ngangkat menteri, sapa sing diangkat? Yang profesional. Iki yang profesional iki 02, ya enggak apa-apa wis diangkat ae. Lek perlu calon dari 02 barang ya diangkat ae. Ngoten niku para napa. Pun bener nih. Jadi memberi contoh kepada kita bahwa pilpres wis ya wis. Ojo dendam-dendaman, ojo sentimen-sentimen. Kalau memang dari yang sana ada yang baik, diambil. Jangan dipaksakan dari nyun sewu partai atau tim ses pendukung ketika itu enggak
enggak profesional. Ngerti nggih? Jadi itu namanya adil. Jangan sampai rasa kebencian, rasa permusuhan membuat kamu, menyeret kamu bersikap tidak adil. I'dilu, kamu harus adil. Huwa aqrabu littaqwa. Adil meskipun harus gigit jari. Karena kadang-kadang dengan harus adil profesional, bolo dhewe sing dukung mati-matian ra oleh posisi menteri. Krono memang kurang kemampuannya kurang. Jarene Quran meskipun beresiko begitu, adilo itu yang lebih menghantarkan pada ketakwaan. Pun banding-banding berorawu. Takwa ini diridhoi Allah, cedhak Allah dan seterusnya. Kita dengan Australia, misalnya pun ada perjanjian bla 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 bla. Australia, mahasiswa kami yang di sana mohon diperlakukan begini. Bla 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 bla. Terus kalaupun ada mahasiswa kami yang kebetulan nilainya baik, layak menjadi dosen di negara sampean, jangan dihalang-halangi. Ayo kita profesional. Oke. Australia mboten temenan. Timbal baliknya kita juga begitu. Kalau ada orang Australia kuliah di sini, kami terima, kami perlakukan dengan baik. Kalau di antara mereka ada yang pinter-pinter daftar dosen, kami juga menerima mereka. Deal wes. Australia meskipun negara non muslim, temenanan konsisten nglakoni perjanjian ini. Anak-anak Indonesia kuliah di sana pinter-pinter dadi dosen. Dadak sing kene kafir buak. Koyok-koyok kita memenangkan Islam. Koyok-koyok diademi Islam. Wong non muslim dibuai. Tapi nyun sewu, apa kata dunia? Menjadi catatan hitam dalam sejarah kemanusiaan, ojo mlebu Islam. Apa? Tukang khianat. Ngono malian. Ngene apa nggih? Koyok-koyok iku jihad memenangkan Islam, wong kafir buan kabeh. Tapi malah itu nyun sewu mencoreng nama Islam. Yang ke depan Islam didakwahkan menjadi sulit. Reputasi Islam turun, kurang dipercaya orang lain gara-gara kelakuan gak adil ngeten iki. Halo. Jadi perintah Quran tetap dikengken adil. Meskipun gara-gara adil itu kadang kita sendiri napa? Enggak oleh posisi. Ngertos nggih? Saman kebetulan nyun sewu kerja neng Jepang kono, neng Amerika neng ndi, krono pinter, sampean diangkat jadi dirut. Wong Islam Indonesia NU wisan, srawegep salat, hafid Quran, diangkat menjadi dirut. Ternyata sampean tetap profesional, enggak bawa nama agama itu untuk kecurangan. Sampean profesional. Anakmu dewe, kader NU dewe, daftar neng perusahaan mungkin sama dirute. Lek gak memenuhi syarat ya gak diterima. Wong Jepang beda agama ternyata profesional ya tetap diterima. Dan dengan begitu profil perusahaan itu menjadi baik sekali, bonafit banget, dipercaya orang banyak, dipercaya publik, harga saham naik. Satu sisi sama rugi ponakmu dhewe rampok trimo demi profesionalisme. Tapi di sisi lain wong Jepang mungkin nanti akan banyak yang masuk Islam. Kok perusahaan dipimpin wong Islam, hafid Quran. Jos Mas. Jos lah begitu. Jadi benar Quran, mending adil. Sekalipun gara-gara adil itu kadang ponaan jadi ditolak. Paham nggih? Nah, kita niku penyakit kita ya aji mumpung. Nah, ngene nih kados sabilillah ngene. Nuwun sewu. Niki anake pengurus yayasan pun daftar SD sabilillah. Lek ancane gak memenuhi syarat ya enggak diterima. Adil.
sportif. Ya kadang ya mangkel beraku iki pengurus. Apa butuhku gak diterima profesional iki. Ya mangkel juga namanya. Tapi publik akhirnya tahu sabilillah jreng. Dan sampai sekarang lembaga SD SMP tetap dapat kepercayaan. Lho ngoten iki lho para rawuh. Apa? Adil, tetap adil. Kedokteran Unisma. Wah, kawanceng para rawuh. Anake pengurus yayasan iki lho. Ya ditolak lek ancen enggak memenuhi syarat, ditolak. Ngoten lho. Iki opo ya? Aku yayasan melok urunan bakal urus wis. Iki jurusan kedokteran, fakultas kedokteran menyangkut nyawa. Nenek calon dokter ora patek pinter ge engko gawe obat dosise keliru lek mati piye. Menten iki para rawuh. Ngertos nggih? Nah, ini bener Quran, pokoknya adil. Jangan sampai memutuskan sesuatu berdasar emosi. Dil, wani orang ngeten iki. Hah? Wani nggih? Wani. Kadang-kadang kita mboten fair. Adile bocah ayu salihah oleh Joko ganteng soleh. Iku adil, kufu. Sampeyan gak terima. Gak iso ngenek niku aja celuk Marzuki. Dipelet. Akhirnya kena tenan dadi manten tenan. Puh, geger donya niki. Wong lanang elek kaya ngono. Tau iso ngenekne arek wedok ayune kaya ngono. Alhamdulillah. Ya kon alhamdulillah. Bojomu innalillah. Nek imbang para rawuh, alhamdulillah kabeh. Ini diuntungkan, ini juga diuntungkan. Nek sampean dawuh kena wong wedok dosen muda, hafid Quran, hafidhah ayu, puh. Kek sampean tukang ngarit. Sampeane alhamdulillah kon. Pun ngeten mawon. Niki Islami sekali lagi sabar ojo gampang ngendih. Apa ngendihmu? Apa ngendihmu? Nyerobot tempat orang. Jadi sudahlah. Apa yang terjadi pada diri Gus Dur di Indonesia sekali itu saja. Jangan pernah terulang. Perkara duwe presiden rada bodoh wis disabarne mawon pun. Ditunggu entek masane kurang 3 tahun. Ngoten. Nggih. Aja sampai tepang kon ngalih terus dipanggeni. Dikudeta aja enggak baik.